Saiki napasnya tambah enak ora? Enak. Awake lu enteng ora? Awake tambah enteng kok? Ya wes, kok gimlaku pun tambah enteng. Ya. Ya, gimlaku tambah enteng. Weh, napasnya gak pati iki kita suaranya. Ya Mas, napasnya gak pati bunyi kayak tadi grok kan? Ini dan teriakin di napas lebih enak dan awake lu enteng. Sudah biasa ibu. Kenapa sudah biasa ini hari-hari ini. Biasanya grok-grok ngono. Iya, waktu sakit itu Grok-grok, tapi saya kira enggak. Mulai langsung enak, artinya setelah diterapi itu di suara napasmu kedengaran. Dia lebih halus suara napasnya, enggak grok-grok mana. Dan awake nek lentur, lemas, ditiup mudah. Dulu sampai berapa lama itu sembuh? lama itu kok. 1 tahun lebih ya. Iya. Ruangan saya ini aja sudah berubah banyak. Ini sampai bagus ini semua. Ini ada sudah lama saya dulu tuh nggak ada. Besi-besinya. Sudah berubah ruangan ini, sudah ada pandemi ini saya rombak ruangan termasuk ruangan terapi di sini ini enak ini. Ini ibu saya lama sekali, ada 2 tahun Pak ya. Pandemi nggak ke saya, corona ini bukan ke saya. Enggak. Corona saja loh 3 tahun. Corona 3 tahun, sekarang sudah hampir 1 tahun bebas corona di Indonesia. Iya dulu tuh sebentar ini. Sudah, saya ini keluarnya apa sih lagi? Ya itu kalau jalan tuh menggos itu. Ya sedikit gitu aja gitu. Batuk ya gitu. Batuk ya kayak dulu Kalau kan. malah duduk enggak. Orang tuh. Ya sudah, saya paham. Ada faktor jantung sama ada faktor asma. Ini biasanya begitu. Kalau ciri-ciri asma juga asma itu ya sesak napas saja. Tapi kalau kadang-kadang kita jalan sedikit sudah mulai sesak, ada faktor jantung juga mulai melemah. Nanti tak latih jantungnya biar pompa jantung menjadi lebih baik. Saluran pipa-pipa pembuluh darah ini kita terapi supaya lancar darahnya. Kalau darahnya lancar, maka jantung jadi lebih ringan. Terus kemudian paru-parunya juga dilatih, latihan nafas supaya paru-parunya kendor kembali, nafasnya ringan. Yang mulai kambuh ini berapa lama itu? Udah. Tahan nafas, kepala duduk, tahan nafas. Iya, paru-parunya disepul, dikembangkan, tahan nafas. Paru-parunya disepul, ditahan, jangan dikeluarkan nafas. Benar, pintar. Tahan nafas, ini tidak kuat nanti. Tahan nafas. Kalau sudah capek, tangan taruh. Nikmati nafasnya. Saiki napasnya tambah enak ora? Enak. Awake lu enteng ora? Awake tambah enteng kok? Ya wes, kok gimlaku pun tambah enteng. Ya. Ya, gimlaku tambah enteng. Weh, napasnya gak pati iki kita suaranya. Ya Mas, napasnya gak pati bunyi kayak tadi grok kan? Ini dan teriakin di napas lebih enak dan awake lu enteng. Sudah biasa ibu. Kenapa sudah biasa ini hari-hari ini. Biasanya grok-grok ngono. Iya, waktu sakit itu Grok-grok, tapi saya kira enggak. Mulai langsung enak, artinya setelah diterapi itu di suara napasmu kedengaran. Dia lebih halus suara napasnya, enggak grok-grok mana. Dan awake sampean lho saya itu enteng. Gitu? Nah, jadi gitu Pak. Badannya ringan, kenapa ringan? Badannya lebih lancar. Kalau darahnya lebih lancar, badannya lebih ringan, melaku gak gampang sesek. Ya. Ya wes kok apa? Nek antara habis duhur atau nanti jam 4 tadi atau beristirahat saya. Khawatir kecapean. Demikian setiap hari kami mencarikan teknik-teknik terapi penyembuhan cepat untuk banyak penyakit, sehingga ketika suatu penyakit diterapi dengan cara yang benar maka dia akan segera sembuh.